Ich habe eine Frage an die Kinder. Wer ist der Menschensohn? Wer ist es? Was? Jesus. Und nächste Frage. Wer ist der Löwe von der Stamm Juda? Jesus. Nicht? Muss man anstecken. Ja, und ich denke, wir reden alle von Jesus und es ist gut, es ist wichtig, dass wir wissen, wie er wirklich ist. Und deswegen möchte ich ab und zu immer die Kinder fragen, wer oder was ist das? Und weil unsere Kinder sind auch wichtig, sie sollen in Gottes Wort wachsen. Ja. Also wir werden das Buch Korinther, 2. Korinther, Kapitel 12, Vers 14 nehmen. Wir lesen nicht alles, sondern die Hälfte von Vers 14. Denn die Kinder sollen nicht für die Eltern Schätze sammeln, sondern die Eltern für die Kinder sollen. Ja. Ne sont pas les enfants amassés pour les trésors pour les enfants, mais c'est aux parents de ramasser pour leurs enfants. Amen. Beten wir auch für das Wort. Prions aussi pour la parole. Herr, wir danken dir für dein Wort. Wir bitten, dass du uns berührst, dass du uns verstehen lässt, was du willst, dass wir verstehen. Herr, von uns selber kennen wir gar nichts. Von uns selber wissen wir gar nichts. Aber du weißt alles. Du weißt, was unsere Bedürfnisse sind. Ich bitte, dass du unser Herz öffnest, dass du unsere Ohren öffnest, dass wir dich verstehen, dass wir deine Wille verstehen und dass wir das umsetzen. Im Namen Jesus. Amen. Also da sehen wir, Paulus schreibt zu den Korinther. Là, on peut voir que Paul écrit aux Corinthiens Die Eltern sollen für die Kinder Schätze sammeln. que c'est aux parents d'amasser pour leurs enfants. Und nicht das Gegenteil, die Kinder für die Eltern. Et pas le contraire. Das heißt, ich denke, alle hier sind Eltern. Je vois que la plupart d'eux sont des parents. Ja, es gibt niemanden, der keine Eltern ist. Il n'y a personne de nous qui n'est pas parent ici. Ja, und das ist was Schönes, ein Kind zu bekommen. Et c'est une bonne chose d'avoir des enfants. Und es ist auch schön, ein Kind großzuziehen. C'est aussi beau d'élever un enfant. Es ist einfach eine Gabe. C'est un don. Eine Gabe von Gott. Un don de Dieu. Ja. Aber die Bibel sagt, dass wir als Eltern sollen wir Schätze für unsere Kinder sammeln. Mais la Bible dit qu'on doit amasser des trésors pour nos enfants. Die Frage ist, wie sollen wir das machen? La question qu'on va se poser, comment on peut le faire? Soll ich anfangen zu graben, nach Gott zu suchen? Je dois commencer à chercher, faire la recherche de l'or. Soll ich Diamanten suchen für meine Je Kinder? dois commencer à chercher des diamants. Ich denke nicht, oder denkt ihr das? Je ne crois pas, ou bien vous pensez? C'est comme ça. Denkt ihr? Vous pensez? Kannst du nochmal welches Kapitel, Kapitel 12, Vers 14. 2. Korinther. 2 Corinthiens, chapitre 12, verset 14. Korinther, 2. Korinther 12, Verse 14. Es hat 2 Teile. Wenn man weiterliest, sieht man das. Vielleicht ist es 15, weil die deutsche Unterteilung ist ein bisschen anders. 14. Also auf jeden Fall auf Französisch ist es 14. Ah. Ja, 14. Weiter unten steht es. Genau. Also es ist ein langer Vers und zum zweiten Teil sagt er das. Ja, 14.
wir, On peut voir die Eltern sollen was für die Kinder suchen. que les parents ont cherché quelque chose pour les enfants. Ja, und vor allem diese Schätze Et ces trésors-là sind vor allem geistliche Schätze. sont des trésors spirituels. Das sind nicht, du kannst zum Beispiel ein Sparkonto für dein Kind eröffnen, Tu peux ouvrir un banque, aber un das compte Konto bancaire, bleibt hier. Es mais ist auf die Erde. le compte bancaire va rester ici. Es ist einfach irdisch. C'est terrestre. Und Gott sagt uns, wir sollen nach den himmlischen Schätzen trachten. Mais Dieu nous dit qu'on doit chercher les choses d'en haut. Das heißt, wenn er sagt, wir sollen was sammeln, dann sollen wir was Himmlisches, was oben ist, für die Kinder sammeln. Celui-ci nous dit qu'on doit amasser, des choses d'en haut pour nos enfants. Und das fängt schon bei der Zeugnis. Et ça commence déjà par le témoignage. Ja. Par la conception. Okay. Also es fängt schon bei der Zeugnis des Kindes. Par la conception de l'enfant. Du kannst ein Kind wünschen, Tu peux souhaiter un enfant. du kannst ein Kind durch Überraschung bekommen, Tu peux aussi avoir. ohne gewollt zu haben. Tu peux être aussi surpris d'avoir un enfant. Aber sobald du weißt, ich werde ein Kind bekommen, Mais dès que tu sais que tu vas avoir un enfant, dann musst du schon vor Gott rennen. tu dois déjà aller devant Dieu. Herr, was willst du für das Kind? Dieu, qu'est-ce que tu veux pour cet enfant? Was soll er werden? Tu veux qu'il devienne quoi? Das kannst du fragen. Tu peux poser ce genre de questions. Und natürlich hast du auch dann Erwartungen. Et c'est vrai que tu as aussi, tu t'attends aussi de telles choses. Es gibt was du in das Kind sehen Il y a willst. certaines choses que tu veux voir dans l'enfant. Und das du hast 9 Monate dafür, Et tu as 9 mois pour cela, das vorzubereiten. pour préparer ce genre de choses. Du musst erstmal für dein Kind beten. Tu dois d'abord prier pour ton enfant. Ich möchte, dass er dich fürchtet. Je veux qu'il te craint. Ich möchte, dass er dich liebt. Je veux qu'il t'aime. Ich möchte, dass er immer mit dir bleibt. Je veux qu'il demeure toujours avec toi. Zum Beispiel. Par exemple. Und wenn das Kind da ist, endlich da ist, Et quand l'enfant est vraiment réellement là, das geht weiter mit den Namen. ça continue avec le nom. Weil wenn ich einen Namen, wenn ich was sage, Parce que quand je dis quelque chose, wie sagt man, ich rufe etwas auf mein Kind. j'appelle quelque chose sur mon enfant. Es gibt Leute, die zum Beispiel, die wissen nicht, was bedeutet der Vorname von dem Kind. Il y a certaines personnes qui ne connaissent pas la signification du prénom de l'enfant. Und das ist nicht gut. Et c'est pas bien. Weil es gibt wirklich Vornamen, sie haben eine satanische Wurzel zum Parce qu'il y a des Beispiel. prénoms qui ont la racine satanique. Aber wenn ich zum Beispiel ich will, dass mein Kind Gott liebt, Par exemple, si je veux que mon enfant aime Dieu, ich kann einen Vornamen in der Bibel nehmen, je peux prendre par exemple un prénom dans la Bible. ich sehe, wie die Person sich verhalten hat. Je vois comment la personne s'est comportée. Ich kenne die Bedeutung von den Namen, Je connais aussi la signification du nom. dann kann ich ihm das geben. Et là, je peux lui donner ça. Weil jedes Mal, dass ich mein Kind rufe, Parce qu'à chaque fois que j'appelle mon enfant, dann rufe ich etwas auf ihn. j'appelle aussi la signification de quelque chose sur lui. Und das ist einfach geistlich. Et c'est spirituel. Weil der Herr, Parce que le Seigneur, wenn du ihn rufst, parce que quand tu l'appelles, dann ist er da. il est là. Der kommt einfach. Il vient. Und wenn du, zum Beispiel, der Vorname hat eine Bedeutung, der klaut. Et par exemple, le prénom a la signification voleur. Wenn du das rufst, Et quand tu appelles ce prénom-là, du rufst was auf ihn. donc tu appelles quelque chose en lui. Es gibt zum Beispiel Eltern, Il y a par exemple des parents, die sagen zu ihren Kindern, ils disent à leurs enfants, du wirst nichts. tu vas, Wenn sie sauer, wütend sind, quand ils sont énervés, ils disent que tu vas échouer la vie. die sagen, du wirst nichts. Tu vas échouer. Du wirst nie was schaffen. Jamais tu vas réussir quelque chose. Du wirst immer, wenn du so weitermachst, du wirst immer traurig sein. Et si tu continues comme ça, tu vas être toute ta vie triste. Und dann ist man erstaunt, Et là, on est étonné in der Zukunft zu sehen, de voir à l'avenir dass bei dem Kind nichts gelingt. que rien n'a marché dans la vie de l'enfant. Weil du dein ganzes Leben, Parce que toute ta vie, toi, du hast was auf sein Leben gerufen. toi en tant que parent, tu as appelé quelque chose dans sa vie. Deswegen C'est pour cela, sollen wir, on doit, wenn wir Vornamen
geben wollen, Si on veut donner des prénoms, dann sollen wir eine Bedeutung geben. on doit donner une signification. Etwas, das wir sehen wollen. Une signification on aime aussi voir. Ja. Wenn ich will, dass zum Beispiel, dass er lacht, dann Isaac ist lächeln. Si je veux par exemple qu'il rigole, Isaac, ça va être le sourire. Ja. Und du wirst sehen, diese Sache, was du immer in deinem Leben, ohne zu wissen. Et tu vas voir que sans savoir même, chaque fois que tu vas prononcer ce nom, Diese Sachen kommen la chose va venir in den Leben des dans la Kindes. vie de l'enfant. Und so sammeln wir Schätze. Das ist eine Art, Schätze für unsere Kinder zu suchen. Et c'est une façon de ramasser des trésors pour nos enfants. Weil wir müssen wissen, Parce qu'on doit savoir, diese Kinder ces enfants-là wurden uns gegeben. nous ont été donnés. Weil es gibt nichts, was wir haben, was nicht von Gott kommt. Parce qu'on n'a rien de ce qu'on a ne vient pas de Dieu. Das müssen wir wissen. On doit savoir que tout ce qu'on a, ça vient de Dieu. Und deswegen, C'est pour cela, für alle meine Kinder, pour tous mes enfants, für alles, was Gott mir gegeben pour tout hat, ce que Dieu me donne, geschenkt hat, qu'est-ce qu'il m'a donné, tout ce qu'il m'a offert, ich werde zur Rechenschaft gerufen. je vais être jugé pour cela. Wenn nachher mein Kind zu nichts wird Si mon enfant échoue und ich habe auch keine Zeit für meine Kinder gewidmet, et j'ai pas aussi investi de temps pour mes enfants, wird Gott mich nachher fragen, à la fin Dieu va me poser des questions. was hast du gemacht? Qu'est-ce que tu as fait? Warum bist du zum Beispiel zurückgekommen Pourquoi tu es retourné, par exemple, von der Arbeit? du travail Du sitzt vor dem et Fernseher, tu es devant la télé? du hast keine Zeit für deine Tu n'as Kinder, pas le temps pour tes enfants? aber du denkst nur, ich muss mich erholen. Tu penses que moi je dois me reposer? Okay, du musst dich erholen. C'est bon, tu dois te reposer. Montag bis Freitag, du erholst dich. Du lundi à vendredi, tu te reposes. Samstag, Sonntag, was machst du mit deinen Samedi et Kindern? dimanche, qu'est-ce que tu fais avec tes enfants? Weil unsere Kinder, Parce que nos enfants, die sind einfach wie Briefe ils sont comme des lettres. und wir schreiben was drauf. Et on écrit quelque chose dessus. Und wir müssen aufpassen, was schreiben wir auf diese Kinder? Et on doit faire attention à ce qu'on écrit sur ces enfants. Wie verhalten wir uns vor unsere Kinder? Comment on se comporte devant ces enfants? Rede ich schlecht zu meiner Frau? Est-ce que je parle mal à ma femme? Morgen wirst du überrascht sein, zu sehen, dass dein Sohn schlecht zu seiner Frau redet. Et demain, tu vas être étonné que tu vois que tes enfants font la même chose. Rede ich schlecht zu meinem Mann? Tu parles mal à ton mari Werde ich das auch morgen et sehen. tu vas voir les résultats demain. Deswegen, es ist schön, Kinder zu haben, C'est bien d'avoir des enfants, aber es ist wirklich wie Disziplin. mais c'est une discipline. Ich muss wissen, meine Kinder sind da. Tu dois savoir, mes enfants sont là. Sowieso, es ist etwas, was ich nicht sagen soll. De toute façon, c'est une chose que je ne dois pas dire, même s'ils ne sont pas là. Ja. Auch wenn sie nicht da sind, es muss aus meinem Mund nicht Ces rauskommen. genre de choses ne doivent pas sortir de ma bouche. Es gibt Schimpfwörter, Il y a des insultes, par exemple. du hörst die Kinder schimpfen, Tu entends des enfants. du fragst dich, C'est ça. wo haben sie das Et gelernt? tu t'étonnes, mais où ils ont appris ça? Sie können das von der Schule gelernt Ça haben, peut par exemple de l'école, aber es kommt auch manchmal von den et Eltern. parfois aussi ça vient des parents. Müssen wir aufpassen, was sagen wir vor unseren On doit Kindern? faire attention. Qu'est-ce qu'on dit devant nos enfants? Was säen wir in Qu'est-ce qu'on unseren sème Kindern? dans leur vie? Also ich muss mich um meine Kinder kümmern. Je dois m'occuper de mes enfants. Wenn ich das nicht mache, Si je ne le fais pas, es wird niemanden von draußen kommen und sagen, ey Mann, il n'y a personne qui va venir de l'extérieur pour me dire, hé monsieur, lass mich, doch, es gibt jemanden, si, der il kommt. y a quelqu'un qui va venir. Aber das ist die Welt. Ça c'est le monde. Wenn wir uns nicht um unsere Kinder kümmern, Si on ne s'occupe pas de nos enfants, wird es die Welt tun. le monde va le faire. Unsere Kinder werden sich Christen nennen, Nos enfants vont se laisser appeler, ils vont s'appeler des Christ, des chrétiens, aber von Christus haben sie gar nichts. mais de Christ, ils ont rien de Christ. Nur von der Welt. C'est le monde du monde. Die Welt wird denen zeigen, wie muss man beten. Le monde va leur montrer comment on doit prier. Die Welt wird denen zeigen, wie muss man essen, Le monde va leur montrer comment on doit manger, wie muss man rausgehen, comment tu dois sortir, wie muss man mit anderen Leuten ausgehen. comment tu dois faire tes sorties avec les autres. Die Welt wird denen zeigen,
wenn du eine Frau bist, kannst du auch eine Frau heiraten. Le monde va le montrer que si tu es une femme, tu peux aussi épouser une femme. Wenn du ein Mann bist, kannst du auch einen Mann Si heiraten. tu es un homme, tu peux aussi épouser un homme. Das sind Sachen, die die Welt in unsere Kinder einpflanzen wird. C'est ces choses-là que le monde veut s'aimer dans la vie de nos enfants. Was schauen unsere Kinder, wenn sie vor Fernseher sind? Quand ils sont devant la télé, qu'est-ce qu'ils regardent? Es ist nicht verboten, C'est pas interdit de regarder la télé. aber wir als Eltern müssen wir die Kontrolle haben. Mais nous, en tant que parents, on doit avoir le contrôle. Was gucken meine Kinder an? Qu'est-ce qu'ils suivent à la télé? Es gibt Eltern, sie haben keine Ahnung, was die Kinder gucken. Il y a des parents qui ne savent même pas ce que leurs enfants regardent. Sie wissen nur, okay, da sind viele Farben, dann ist es ein Zeichentrick. Ils savent seulement qu'il y a beaucoup de couleurs, c'est un dessin animé. Es muss gut sein. Ça doit être bien. Aber ich werde euch sagen, Mais je vais vous dire, es gibt Zeichentrick, wo sie Magie lernen, il y a des dessins animés où on apprend la magie, Hexerei. où on apprend la sorcellerie. Und das wird ganz normal. Et c'est comme si c'était normal. Also sie werden, wie sagt man, erzogen. Ils sont éduqués. Sie werden initiiert. On les initie. Und morgen, nach 10 Jahren, Ils sont initiés demain après 10 ans. willst du was zu deinem Kind sagen, Et tu vas dire quelque chose à ton enfant. dann bist du überrascht von seiner Antwort. Et tu es étonné de sa réponse. Wie kann mein Kind so reden zu Bon, mir? mon enfant peut me répondre comme ça. Aber das wurde schon lange eingepflanzt. Mais ça a été déjà sémé depuis. Also schauen wir, was unsere Kinder gucken. On doit avoir regardé, observer ce que nos enfants regardent. Damals war sogar besser, es gab mehr Möglichkeiten oder weniger Möglichkeiten. Avant, il y avait eu moins de possibilités. Wenn du was gucken wolltest, dann brauchtest du ein VHS, also eine Kassette. Ça veut dire, avant, si tu voulais regarder quelque chose, tu avais besoin d'une cassette, un vidéorecorder, cassette, hein? Dann hast du das in deine Videorekorder gemacht, Tu as mis ça dans l'appareil, hast du Play gedrückt, tu as appuyé play, dann hast du dann angefangen zu drehen. et ça commençait à tourner, Auf Bildschirm ist es gekommen. et tu voyais ça sur l'écran. So konntest du sehen, was werde ich meinen Kindern geben. C'est comme ça que tu peux aussi voir et contrôler qu'est-ce que tu peux donner à tes enfants. Aber heute hast du fast keine Möglichkeit. Aujourd'hui, tu n'as presque plus de possibilités. Die Sendungen laufen einfach Les émissions, ça passe, und du weißt nicht, was kommt. et tu ne sais pas ce qui va venir. Und die Kinder sind einfach an sich geliefert. Et les enfants sont laissés seuls, quoi, entre eux. Weil wir merken, wenn die Kinder vor dem Fernseher sitzen, Parce qu'on remarque quand les enfants sont devant la télé, dann sind die wie hypnotisiert. c'est comme s'ils sont hypnotisés. Sie sind Ils sont ruhig. calmes. Ruhig. Calmes, vraiment. Und du als Eltern denkst, ich habe meine Ruhe. Et toi, tu dis, waouh, j'ai ma tranquillité. Ja. Aber du musst wissen, was schauen sie an? Et tu dois savoir qu'est-ce qu'ils regardent, qu'est-ce qu'ils suivent. Also ich ermutige uns, suchen wir, was machen unsere Kinder? On doit vraiment faire des efforts, qu'est-ce qu'on a cherché à savoir, qu'est-ce qu'ils font nos enfants, Was interessiert unsere Kinder? qu'est-ce qui les intéresse. Weil da können wir noch wirken. Et parce que là, on peut encore agir. Wenn mein Kind von kleinen Alter sich für Tote, für Schädel, solche Sachen Si je interessiert, suis à des morts, à des crânes, da muss ich schon von jetzt an muss ich anfangen, dass, wie sagt man, es ist einfach eine Unkraut. comment on appelle ça? Mauvaise. Ce sont des mauvaises herbes. Und da muss ich anfangen, es Et wegzunehmen. là, je dois déjà commencer à enlever ça. Weil es ist noch klein. Parce que c'est encore petit. Wenn ich lange warte, Mais si je laisse du temps, dann sind das kein Unkräuter mehr, ce ne sont plus des mauvaises herbes. dann sind Ça va Bäume. devenir des arbres. Und da kann ich nicht mehr, ich habe keine Kraft mehr, es wegzuziehen. Et là, je n'aurai plus la force d'enlever ça. Also machen wir das jetzt. Et c'est maintenant de faire ça. Weil ich sag euch, die Zeit sind böse. Parce que les jours sont mauvais. Du kannst eine schöne Zeichnung, einen schönen Zeichentrick sehen, Tu peux voir un bon dessin animé, wie meine Schwester sagte, comme ma soeur disait, aber die zeigen, dass zwei Männer sich lieben können. mais tu vas voir, on va montrer qu'il y a deux hommes qui ont le droit de s'aimer. Sie dürfen es machen. Ils ont le droit. Das Kind sieht das. L'enfant va le voir. Und für ihn, das ist die Realität. Pour lui, c'est la réalité. So muss es sein. C'est comme ça que ça doit être. Wenn niemand daneben ist, S'il y a personne à côté, zu erklären, das sind Menschen, die das gezeichnet haben, pour expliquer que ce sont des hommes qui ont dessiné ça, sie haben Wörter, also Töne gegeben, ils ont mis des sons
und sie lassen diese Zeichnungen machen, was sie wollen. Et ils laissent ces dessins faire ce qu'eux ils veulent. Also wenn diese Menschen böse sind, Si ces hommes-là sont méchants, werden diese Zeichentrick auch böse ça veut dire sein. que ces dessins animés vont être aussi méchants. Und das muss man die Kinder C'est erklären, ça que tu dois expliquer à tes enfants. dass alles, was sie sehen, Que tout ce qu'ils voient, nicht stimmt. c'est pas vrai. Ja. Es gibt Sachen, die wahr sind Il y a des choses qui sont vraies, und andere, die nicht stimmen. mais il y a d'autres choses qui ne sont pas vraies. Das müssen wir als Eltern sagen. C'est ça qu'on doit expliquer à nos enfants. Wir müssen diese Autorität On haben. doit avoir l'autorité. Was Papa sagt, Ce que papa dit, stimmt. c'est vrai. Was Mama sagt, Ce que maman dit, ist die c'est Wahrheit. la vérité. Ja. Nicht, was die Lehrerin sagt. Pas ce que les professeurs disent. Ja. Du kommst von einem Affe. Ils disent que non, toi tu viens d'un singe. Wie sagt man, der Affe oder die Affe? Der Affe ist aufgerichtet, dann wurde er zum Mensch. On a dit que le singe s'est levé et il est devenu un homme. Da musst du als Eltern aufstehen Là, en tant que parent, tu dois te lever. und sagen, mein Gott, Tu dois dire non, mon der Dieu, dich erzeugt hat, celui qui t'a créé, der dich gebildet hat, celui qui t'a formé, der hat Adam und Eva erschaffen. celui qui a créé Adam et Ève. Das müssen die Kinder Les wissen. enfants doivent le savoir. Das Trost, was man zur Schule sagt, Que malgré ce qu'on nous dit à l'école, was meine Eltern sagen, stimmt. mais malgré ce qu'on nous dit à l'école, mais ce que mes parents me disent, c'est ça qui est vrai. Und das wird denen immer begleiten, das ganze Schulleben. Ça va les accompagner toute leur vie à l'école. Sie werden immer Sachen hören, Ils vont entendre des choses, aber wenn die Eltern nicht da sind, mais si les parents ne sont pas là, wenn die Eltern nicht wissen, si les parents ne savent même pas ce qu'on leur dit, was die Kinder machen, durchmachen, ce que les enfants durchleben, vivent, dann wird das gesät. ça va être semé dans leur vie. Und das wird Früchte bringen. Et ça va produire des fruits. Du wirst dich verwundern, warum will mein Kind von Gott nichts Tu vas hören? t'étonner pourquoi mon enfant n'aime pas Dieu. Die Schule hat es gemacht. C'est l'école qui a fait ça. Ich sage nicht, nimm alle deine Kinder weg von der Schule. Je n'ai pas dit Nein, d'interdire d'aller tes enfants à l'école, non. aber du musst deine Kinder erziehen. Mais tu dois éduquer tes enfants. Wenn wir es so sehen, dann sehen wir, eigentlich als Eltern hat man keine Zeit. Si on voit ça, ça veut dire qu'en tant que parent, on n'a même pas des temps libres. Hat man zu wenig Freizeit. On n'a même pas de temps libre. Weil ich muss gucken, was hat der da gemacht? Parce que je dois vérifier qu'est-ce qu'il a fait ici. Was hat der da gelernt? Qu'est-ce qu'il a appris ici. Stimmt das? Muss ich was sagen? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que je dois corriger? Und wir müssen auch unsere Kinder das Gottes beibringen. Et on doit faire apprendre à nos enfants la parole de Dieu. Die müssen es kennen. Ils doivent connaître la parole. Die ganze Bibel müssen sie nicht kennen. Ils doivent pas connaître toute la Bible. Also auf alle Fälle, ich kenne nicht die ganze Parce que Bibel. moi, par exemple, je ne connais pas toute la Bible. Also ich kann nicht das von meinen Kindern Et verlangen. je ne peux pas entendre ça de mes enfants. Aber es gibt Sachen, die ich kenne. Mais il y a des choses que je connais. Und das muss ich meinen Kindern Et ça, je beibringen. dois apprendre à mes enfants. Das muss ich. Je suis obligé. Ich muss nicht zur theologischen Schule gehen, Je ne dois pas faire la théologie. um zu sagen, da kann ich meine Kinder das Wort Gottes On dit que beibringen. non, après avoir reçu mon diplôme, c'est là que je peux apprendre à mes enfants. Ich komme zur Gemeinde. Et je viens à l'assemblée. Ich höre die Zeugnisse, J'entends les témoignages, ich höre die Lehre, les enseignements, ich höre die Predigt. la prêche. Und das muss ich von jedem nehmen und meine Kinder was beibringen. Et de ça, je peux prendre les choses et apprendre à mes enfants. Die müssen wissen, wer ist Gott. Ils doivent savoir qui est Dieu. Du kannst dich nicht in einen Fremden verlieben. Tu peux pas tomber amoureux d'un étranger. Du verliebst dich in jemanden, den du kennst. Tu vas aimer une personne que tu connais. Wie sollen unsere Kinder zu Jesus kommen, Comment les enfants vont venir à Dieu wenn wir nie von Jesus si erzählen? on parle jamais de Jésus? Das Leben, was wir zum Beispiel jede Gemeinde vorleben, La vie qu'on vit par exemple ici dans l'Assemblée, es muss auch sich zu Hause widerspiegeln. et on doit aussi le vivre à la maison. Man muss es sehen. On doit le voir. Ja. Weil morgen, ich sag uns, Parce que demain, je me dis, Gott wird uns zur Rechenschaft ziehen. Dieu va nous juger. Auch wenn, also ich habe keinen Einfluss, was mein Kind später wird. Moi, je ne peux pas décider ce que mon enfant va devenir. demain. Überhaupt keinen. Je ne peux rien faire. Ob er zu Gott kommt S'il va venir à Dieu oder nicht kommt, ou bien pas, da habe ich keinen Einfluss.
J'ai pas d'influence. Influence. Denn das Wort sagt, Parce que la parole dit, die das Licht empfangen haben, pour ceux qui ont reçu la parole, la lumière, haben sie die Kraft bekommen, Kinder Gottes zu il a werden. donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Die sind nicht von Fleisch geboren, Ils ne sont pas nés de la chair, die sind nicht vom Wille ils ne geboren, sont pas nés de la volonté de l'homme, aber vom Wille mais Gottes. de la volonté de Dieu. Das heißt, es ist nicht, weil ich jetzt Christ bin, Ça ne veut pas dire parce que moi je suis chrétien aujourd'hui, dass meine Kinder durch mein Blut, durch mein Fleisch, dass sie Christen werden. que mes enfants qui sont venus de ma chair, de mon sang vont devenir chrétiens. Es ist nicht, weil ich will, C'est pas parce que moi je veux dass sie Christen werden, qu'ils deviennent chrétiens, aber es ist, weil Gott es mais will. parce que Dieu le veut. Aber ich habe eine Arbeit zu Mais tun. j'ai un travail à faire. Ich muss arbeiten. Je dois travailler. Ich muss denen beibringen, wer ist Gott. Je dois les apprendre qui est Dieu. Und wenn ich nicht weiß, wer Gott ist, Et si moi je ne sais pas qui est Dieu, dann werden meine Kinder noch weniger wissen, wer Gott ist. et mes enfants vont encore savoir moins qui est Dieu. Deswegen müssen wir alles einsetzen, C'est pour ça qu'on doit donner toutes nos forces dass wir Gott mehr kennen. pour connaître plus Dieu. Wir müssen mit unseren Kindern beten, On doit prier avec nos enfants ja. Also dem Alter entsprechen. par rapport à leur âge. Ich kann nicht von meiner Tochter, was 4 oder 3 Jahre ist, Je ne veux pas dire à ma fille qui a 4 ans bien, ich fange an, 2 Stunden, 1 Stunde mit ihr zu et je beten. commence à prier avec elle 1 heure, 2 heures. Sie wird einschlafen. Elle va dormir, Sie wird unruhig werden, elle va commencer à déranger. weil sie einfach zu klein ist. Parce Sie qu'elle est ist trop ein petite. Kind. C'est un enfant. Und das muss ich auch wissen. Et ça aussi je dois le savoir. Das heißt, ich kann ein Gebet 5 Minuten, 1 Minute, 2 Minuten mit meinem Kleinkind durchführen. Je veux faire une prière 1 minute, 2 minutes. Und das müssen wir immer betrachten als Saat. Et je dois le voir que c'est comme une sémence. Ja, alles, was ich mache für mein Kind, Tout ce que je fais pour les enfants, es ist ein Saat. c'est une sémence. Ich kann ein gutes Saat verwenden, Je peux utiliser une bonne sémence, genauso wie ich ein schlechtes Saat verwenden kann. comme je peux aussi utiliser une mauvaise sémence. Was ich möchte, dass meine Kinder sich später, wenn sie an mich denken, C'est que je veux que quand les enfants vont penser à moi, dass sie sagen, liebte Gott. je veux qu'ils disent que ce monsieur a aimé Dieu. Liebte Gott. Notre papa aimait Dieu. Ja. Aber wenn meine Kinder sagen, liebte sein Auto, Si les enfants disent non, lui il aimait sa voiture, liebte sein Smartphone, il aimait son portable, liebte sein Computer, il aimait son ordinateur, das wäre wirklich schade. ça va être vraiment triste. Ja. Wir müssen auch bestellen. Das sind einfach Spiegel. Ils sont des miroirs. Wir müssen, ich gebe uns ein Défi, Herausforderung, Yeah. dass wir unsere Kinder fragen, Je donne un défi qu'on a demandé à nos enfants. wie bin ich? Comment je suis? Wie siehst du mich? Comment tu me vois? Dann wirst du sehen, wirst du erschrocken sein. Et tu vas t'étonner. Es ist, als ob du einen Schlag, also einen Stromschlag Comme bekommst. si tu as eu, comment on dit? Une Décharge électrique. Amen. Ja, aber so sehen die mit deren Augen. C'est comme ça qu'ils voient ça avec leurs yeux. Und wenn wir das nicht wissen, Et si on ne le sait pas, dieses Gefühl, ce sentiment diese Erkenntnis, dass sie von uns haben, et la connaissance qu'ils ont de nous, dass wir gleich bleiben, aber wie sagt man, stärker. ça va demeurer en eux, mais ça va être plus fort. Ja, ja, also und wir müssen sehen, also ich weiß nicht, ab wann das Kind oder entsteht. Moi, je ne sais pas à partir de quand l'enfant vit. Es gab nichts, Il n'y avait rien. nichts. Rien. Und auf einmal Et kommt etwas. il y a quelque chose qui vient. Auf Brusquement. einmal ist ein Punkt da, Et brusquement, il y a un point qui est là. etwas Rundes. Quelque chose qui est rond. Und von dieser kleinen, runde Sache Et à partir de la petite chose là, kommen il y a Beine, des jambes, il y a des Corps. bras, la tête, Augen, les yeux.
Die Kinder sind einfach wunderbar Les enfants sont merveilleux und wir müssen uns darum et kümmern. on doit s'occuper d'eux. Wir müssen uns darum kümmern. On doit s'occuper d'eux. Ob, also diese Welt, Ce monde, der versucht uns zu lehren, ce monde essaie de nous enseigner, de nous montrer ses principes. dass wir das auch annehmen. Et il veut nous faire accepter leurs principes. Wenn eine Frau sagt, Si une femme dit, ich bin Hausfrau, je suis une femme de ménage, dann ist es sofort als nichts angesehen. c'est comme si tu es rien. Nichts, Rien. keine Wert, Je n'ai pas de valeur weil sie Hausfrau ist. parce qu'elle est à la maison. Man will hören Ingenieur, Les gens veulent que ce soit ingénieur par exemple, Manager manager, oder alles, was ihr wisst, was hoch ist. mais tout ce que vous connaissez qui sonne bien mais qui est un niveau haut. Ich werde was fragen. Je pose une question. Wie erkennt man, dass ein Gegenstand, also ein Objekt, sehr viel Wert hat? Comment on reconnaît qu'un objet a beaucoup de valeur? Am Preis, ja? Par le Was prix. noch? Quoi encore? Wie man damit umgeht. Wie man damit umgeht, La ja? façon qu'on utilise. Wie berühmt das ist. Wie berühmt ist es, ja? Si c'est célèbre. Was noch? Also ich nehme ein Beispiel. Ich habe, Par exemple, wenn es zwei Automarken gibt, s'il y a deux marques de voitures, von, sagen wir Toyota. disons Toyota, Bei der Toyota weiß man, die Teile, die Teile sind einfach zu beschaffen, zu finden. bah, chez Toyota, comment dire, les pièces sont faciles à retrouver, les pièces se rechangent. Aber bei einer Porsche, Ja, einer also, Mercedes, Porsche ou Mercedes par exemple, ist es anders. C'est Es différent. ist nicht so einfach zu beschaffen. pas trop facile à retrouver les pièces. Und so erkennst du, C'est par là que tu reconnais. was viel Wert hat. Tu reconnais ce qui a la valeur. Alle Sachen, die schwierig zu beschaffen sind, Toutes les choses qui sont difficiles à retrouver sind teuer. sont chères. Aber du wirst merken, Mais tu as remarqué, von allen Sachen, die es auf dieser Welt gibt, de toutes les choses qui existent sur cette terre, von allen Sachen, die bei verschiedenen Berufen finden kann, toutes les choses que tu peux trouver dans des métiers différents, wenn es kaputt geht, si ça s'abîme, wird man immer ein Teil, on va toujours prendre ein une partie. Ersatzteil On finden. va toujours trouver une pièce de rechange. Aber ich frage dich, Mais je te pose la question. wenn dein Kind kaputt geht, Si ton enfant se gâte, wo wirst du diese Teil finden? où vas-tu trouver cette partie, Nirgendwo. cette pièce? Wo wirst du es finden? Où vas-tu trouver ça? Wie gehen wir mit unseren Kindern? Comment on se comporte avec nos enfants? Wenn wir sie kaputt machen, Si on les abîme, kann keiner es mehr il n'y a reparieren. personne qui peut le réparer encore. Es gibt keinen Teil, ich kaufe das bei Lidl, Il n'y a pas une pièce que je vais acheter à Lidl. Vergebung, Il y a le pardon, Heilung, la guérison, dann mache ich das in mein Kind, et je mets ça dans mon enfant, ist er wieder gesund. et il est guéri. Nein, Non. wenn du dein Kind verletzt, Si je blesse ton enfant, dann ist er lebenslänglich verletzt. elle est blessée toute sa vie. Wenn Gott nicht wirkt, Si Dieu n'agit pas, bleibt es so. ça va rester comme ça. Es bleibt so. Ça va rester comme ça. Nur Frauen zu zeigen, dass wenn du Hausfrau bist, Par exemple, si tu es une femme de ménage, tu es à la maison, dann hast du die schwierigste Arbeit. ça veut dire que tu as le métier plus difficile. Amen. Amen. Es gibt keine Ersatzteil für die Kinder. Il n'y a pas de pièces de rechange pour les enfants. Machst du was kaputt, es ist Si aus, ça s'abîme, c'est fini. wenn Gott nicht da ist. Si Dieu n'est pas là. Deswegen sollen die Hausfrauen stolz sein. C'est pour ça que les femmes de ménage doivent être Vier. fières. Alle arbeiten auf dieser Welt. Tous les métiers dans ce monde, Man wird immer ein Ersatzteil finden. on va toujours chercher, on va toujours trouver une personne qui peut Aber für remplacer. dein Kind Mais pour ton enfant, niemals. jamais. Und du als Frau, Mais toi, en tant que femme, du musst das alles organisieren, tu planen, dois organiser, tu dois planifier, verwalten. tu dois. Du musst das alles, du machst es einfach. Tu dois le faire. Ja.
Also was du machst, ist nicht nichts. Ce que tu fais, c'est pas rien. Also hör auf die Welt zu hören. Et arrête de regarder sur le monde, mais écouter le monde. Dass Hausfrau nichts ist, De dire que les femmes de ménage sont rien. sondern sei stolz, Mais sois fier. weil was du machst, Parce que ce que tu fais, hat keinen Preis. ça n'a pas de prix. Amen. Amen. Du formst einfach ein Leben. Tu donnes la forme à une vie. Du gibst einfach einen Charakter. Tu donnes un caractère. Später diese Person wird etwas. Un jour, cette personne va devenir quelque chose. Auch wenn man nicht mehr an dich denkt. Même si on ne pense plus à toi. Aber sei gewiss, Gott wird an dich denken. Sache que Dieu va penser à toi. Ich habe dir das anvertraut. Que je t'ai confié. Ich habe dir das geborgen. Je t'ai donné. Und du warst treu. Et tu étais fidèle. Du hast es gut gemacht. Tu l'as bien fait. Lassen wir uns von dieser Welt nicht einreden. Nous ne sommes pas influencés par ce monde. Eine Hausfrau ist mehr als alles. Une femme est plus que tout. Es gibt keinen höheren Beruf als Hausfrau. Il n'y a pas un métier qui est plus élevé que femme de ménage. Also, das Wort muss uns einfach dazu bringen, parole anders zu denken. La parole doit nous aider à penser autrement. Anders. Autrement. Ich habe nichts, aber ich bin reich. J'ai rien, mais je suis riche. Es ist einfach anders. C'est différent. Also unsere Kinder von Gott sind wichtig. Nos enfants qu'on a reçus de Dieu sont très importants. Und wir wissen, der Teufel macht einfach alles, Et nous savons que le diable veut tout faire, mais il fait tout das kaputt zu machen. pour détruire tout ça. Weil man sagt, die kleinste Form von der Gesellschaft Aujourd'hui, la petite forme de la communauté, ist die Familie. c'est la famille. Also wenn diese Gesellschaft ist so, wie es ist, Si la communauté est comme elle est, es ist einfach, weil die Familien krank sind. c'est parce que les familles sont malades. Die sind krank. Les familles sont malades. Und ich als Christ, Et moi, en tant que chrétien, meine Aufgabe ist erstmal, mon devoir, c'est d'abord meine Familie richtig zu verwalten, d'organiser bien ma famille, richtig zu leiten. de diriger bien ma famille. Und so werden die anderen auch noch sehen, dass es möglich ist, Et les autres vont aussi voir que c'est encore possible dass man eine Familie hat. d'avoir une famille. Ja. Und dass wir denen Mut geben. Il faut les encourager. Weil jetzt, wenn du schaust, also die meisten wollen nicht mehr heiraten. Si tu vois, la plupart des personnes ne veulent plus se marier. Die leben einfach so zusammen. Ils vivent seulement comme ça ensemble. Patchwork Family. Ja. Aber es ist noch möglich. Mais c'est encore possible. Das Wort von Gott gilt und nicht das Wort von dieser Welt. C'est la parole de Dieu qui est valable et pas la parole de ce monde. Diese Welt wird vergehen. Ce monde va passer. Aber das Wort bleibt ewiglich. Mais la parole va demeurer éternellement. Also passen wir auf unsere Familie auf. C'est-à-dire on doit veiller sur notre famille. Ja. Es ist zwar nicht einfach, C'est pas facile. aber mit Gott, Avec Gottes Dieu, Hilfe ist es möglich. avec l'aide de Dieu, c'est possible. Der gibt uns jeden Morgen neue Kräfte. Chaque jour, il nous donne des nouvelles forces. Weil ich denke, als Eltern, wenn du ins Bett gehst, Je crois qu'en tant que parent, quand tu montes au lit, dann sagst du endlich, tu dis waouh, ich kann nicht mehr. je peux plus, je suis fatigué. Was war das für ein Tag? Quelle journée. Ja. Aber du wirst erstaunen, du dachtest so, jetzt geht's nicht mehr. Toi, t'étonné, peut-être je te disais que non, j'ai plus de force. Morgen hast du neue Kraft. Mais demain, j'ai une nouvelle force. Fängt wieder an. Ça commence à faire. Weil der Herr sagt, sorge dich nicht um den Morgen. Parce que Dieu ne t'inquiète pas pour le lendemain. Und der Morgen wird für sich selber sorgen. Parce que le lendemain aura soin d'elle-même. Ja. Also mit jedem Tag, Avec chaque jour, Gott schickt dir Kraft. Dieu te envoie la force. Es ist wie eine Packung. C'est comme un paquet. Der weiß, für diesen Tag brauchst du so viel Kraft. C'est que pour ces journées, tu as besoin de telle dose. Nächster Tag so wenig Kraft. Et l'autre, c'est un peu moins de dose. Und
Und er schickt dir das jeden Et il Tag, t'envoie ça chaque jour. Tag für Tag. Chaque jour pour jour. Warum sollen wir ihn nicht lieben, Pourquoi on n'a pas l'aimer? ihn nicht preisen? Les louer. Ja. Und das sollen wir auch unseren Kindern beibringen, dass es ist nicht einfach. On doit s'apprendre ça à nos enfants, c'est pas facile. Man muss manchmal sagen, Kinder, ihr macht mich müde. Il faut dire aussi aux enfants que non, vous me rendez fatigué. Aber Gott gibt mir Kraft. Mais Dieu me donne la force. Ja, das müssen sie auch wissen. Ils doivent aussi le savoir, Und auch wenn sie nicht verstehen, même s'ils ne comprennent pas. morgen werden sie dir Recht Mais geben. demain, ils vont te donner raison. Also meine Eltern waren streng. Mes parents étaient sévères. Ich durfte viele Sachen nicht Il y a machen. beaucoup de choses que je n'avais pas le droit de faire. Damals hatte ich auch nicht verstanden. À ce temps-là, je ne comprenais pas aussi. Ich dachte, meine Eltern sind Tyrannen Moi, je croyais que mes parents sont des méchants ou mauvais. oder Sklaventreiber. Ou bien ils gardent des esclaves. Ja. Und also so kam vor zu Hause. C'est comme ça qu'on s'ennuie. Du musst das Tu machen, dois faire telle chose, aufräumen, arranger, kehren, tu dois balayer, waschen, laver. selber Kleidungen selber waschen. Toi-même laver tes habits seul, Musstest du. tu devais le faire. Ja. Und damals hat man gemacht, weil man war einfach gezwungen, es zu Et machen. là, tu le faisais parce que tu étais obligé de le faire. Aber jetzt, wenn ich irgendwo komme, Mais maintenant, si j'arrive quelque part, weiß ich, wie man seine Kleidungen je wascht, sais comment on lave les habits, kann ich meine Teller je abwaschen, sais comment faire la vaisselle. wenn der Geschirrspüler nicht da ist. Si la machine ne fonctionne pas, Also später habe ich meinen Eltern gesagt, danke, et après que j'ai remercié mes parents, ihr hattet recht. vous avez raison. Ja. Deswegen sollen wir auch nicht aufgeben, auch wenn die Kinder nicht verstehen. C'est pour ça qu'on n'a pas pardonné, même si les enfants ne comprennent pas maintenant. Eines Tages, Un jour, sie werden es verstehen. Ja. Und das Wort sagt uns, lehrt das Kind von klein an et la parole dit que enseigne ton enfant depuis le bas âge den richtigen Weg, le bon chemin. den richtigen Pfad. Le bon chemin, ouais. Und wenn er groß wird, Et quand il va grandir, da wird er nicht et abweichen. là, il ne va pas se Der détourner. wird nicht abweichen können. Il ne pourra pas se détourner. Ja. Weil der richtige Weg Parce que le bon chemin, ist nichts anderes als Jesus. c'est rien d'autre que Jésus-Christ. Du wirst sehen, egal was passiert, Tu vois que n'importe quelle chose qui peut arriver, auch wo deine Kinder gehen, même si, là où ils partent, rauchen, fumer, Drogen, la drogue, sie gehen mit Frauen, ils sont avec les femmes, avec les hommes, aber ich sag dir, mais je t'assure, eines Tages, un jour, sie werden zurück zu ils vont Jesus revenir à kommen. Dieu. Deswegen sollen wir Jesus in unsere Kinder On sehen. doit s'aimer Jésus-Christ dans la vie des enfants, dans leur vie. Ja. Manche von uns hatten keine christlichen Eltern. Là, il y a des personnes parmi nous qui n'avaient pas des parents chrétiens. Ja. Wir wissen, wie schwer es war, zu Jesus zu kommen. On sait comment ça a été difficile de venir à Christ. Aber wir als Eltern Mais nous, en tant que parents, müssen wir diese Arbeit machen für unsere Kinder. on doit faire ce travail pour nos In enfants, deren Leben. dans leur vie. Ja. Unermüdlich. Ça, c'est fatigué. Unermüdlich. Weil Parce que das Wort sagt, la parole dit, donc un enfant insensé, il est comme une carie pour sa mère. Das heißt, ich denke, die schon mal Carie hatten, also Karies. die wissen, wie schlimm, wie sehr es wehtut. Pour ceux qui ont déjà eu le caries, savent comment ça fait mal. Du kannst nicht schlafen, Tu peux pas dormir, Eisbeutel tu peux la bouillotte und da. et tu mets ça à jour Die ganze Nacht. toute la nuit. Ja. Und Also genauso, des glaçons plutôt. genauso ist es mit deinem Kind. Et c'est pareillement avec un enfant. Wenn er töricht wird, S'il dérange, jeden Tag chaque jour, wird es dir wehtun. chaque chose va te faire mal. Jeden Tag. Chaque jour. Und das Schlimme dran Ce qui est mauvais, ist, dass du weißt, warum der so ist. tu sais parce que pourquoi il est comme ça. Du wirst es wissen. Tu vas le savoir. Gott wird es dir, der wird dir sagen, es ist, weil du das nicht gemacht hast. Tu vas te dire parce que tu t'aides des choses que tu n'as pas fait. Und was bleibt hier? Et qu'est-ce qui va te rester? Nur weinen. Tu vas pleurer.
nur bereuen. Tu vas regretter. Es soll nicht so weit gehen. Ça ne doit pas arriver à ce point-là. Machen wir das jetzt. On doit le faire maintenant. Sehen wir in deren Leben jetzt. C'est maintenant qu'on doit s'aimer. Die sind noch klein. Ils sont encore petits. Die sind noch schön. Ils sont encore belles et beaux. Niedlich. Ils sont encore mignons. Aber ich sag dir, wenn morgen sie dir wehtun, Mais demain, si tu fais mal, du wirst sie hässlich finden. tu vas les trouver moches. Ist es mein Kind, Ça, c'est mon enfant, ça. der sowas macht? Celui qui fait ça. Also arbeite jetzt. Ça veut dire que c'est maintenant qu'on doit travailler. Arbeite jetzt an deinen Kindern. Travaille maintenant à tes enfants. Keiner wird es für dich tun. Personne ne va le faire pour toi. Egal wie sehr er dich liebt, Même s'il t'aime tant, der wird es nicht tun. mais il ne va pas le faire. Du musst es selber tun. Toi-même, tu dois le faire. Es ist nie zu spät. C'est jamais trop tard. Nie zu spät. Jamais trop tard. Hast du was verpasst, Si tu as raté quelque chose, kannst du von heute an à partir d'aujourd'hui, mit Gottes Gnade avec la grâce de Dieu, anfangen. tu peux commencer. Aber gib nicht auf. Mais n'abandonne pas. Gib nicht auf. N'abandonne pas. Gott will es dir sagen. Gib nicht auf. Dieu va te le dire, n'abandonne pas. Auch wenn die Welt es dir sagt, Même si le monde te le dit. glauben lässt, Ou bien tu fais croire. gib nicht auf. Moi je te dis que n'abandonne pas. Der wird dir helfen. Dieu va t'aider. Der hat die Macht zu helfen. C'est lui qui a la puissance pour t'aider. Gebrochene Herzen Ah, les cœurs brisés, kann er wieder zusammen und ganz machen. il peut les réparer. Die unheilbaren Wunden Les plaies qui sont insoignables, kann er wieder heilen. il peut les guérir. Nur er kann es tun. Seulement lui peut le faire. Deswegen müssen wir zu ihm rennen. C'est pour ça qu'on doit courir vers Christ. Glauben ist nicht nur, dass dass Erweckung bei den anderen kommt. C'est pas que le réveil doit seulement venir dans la vie des autres. Aber Glauben Mais croire, ist, dass die Erweckung in meine Familie kommt. c'est vrai que le réveil vient dans ma famille. Dass meine Kinder glauben. Que mes enfants croient. Dass meine Kinder nach dem Wort Gottes leben. Que mes parents et que mes enfants obéissent à la parole de Dieu. Auch wenn sie verlassen sind. Même quand ils vont être seuls. Auch wenn sie für dumm gehalten werden. Même si on les dit qu'ils sont bêtes. Für mich ist es wichtiger, Et pour moi c'est plus important. dass sie Gott finden. Qu'ils retrouvent Dieu. Sie müssen Gott finden. Qu'ils retrouvent Dieu. Wir müssen sie helfen. On doit les aider. Wir müssen denen helfen. On doit les aider. Es ist noch Zeit. C'est encore possible. Es ist noch Zeit. On a encore le temps. Glaube, Croyez. so wirst du und deine Familie gerettet. Croyez, tu seras sauvé, toi et ta famille. In meinem Glauben muss ich alles machen. Et quand je crois, je dois tout faire. Alles geben. Je dois donner toute ma force. Damit Gott auch Pour que Dieu aussi, Erbarmen zeigt qui montre sa miséricorde und meine Kinder rettet. et qui sauve mes enfants. Weil ich selber Parce que moi-même, habe ich keine Macht, es zu tun. je n'ai pas de pouvoir pour le faire. Keine Macht. Pas de pouvoir. Nur er allein. Seul lui peut le faire. Amen. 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 Amen.